Kuli njala chaka chimenecho agawa chimanga cha ulere agawe adagulira ndalama zanu za nsonko. Ngati amagulira ndalama zawo mwauze kuti ulendo uno musatipatse chimanga tifuna mpunga tione ngati ugule mpungawo. Zambia inapeza ufulu 1964. President oyamba anali Kenneth Kaunda. Makolo ake amachokera ku Nkhatabe TF Kamapiri. Atsamunda anamusira boma la democracy. Iyeyu anamba kugwiritsa ntchito polisi pozunza anthu. Mwachitsanzo 1971 Simon Kapwepwe anayambitsa United Progressive Party. Anamangidwa ndi kumpanga bani. Boma linakhazikitsa one party system. Aliyense otsutsa amamangidwa kapena kuphedwa. Tikukumbukira 1976 Adamson Mwishala anaukira. Kuyambira kale anali membala wa UNIP. Kaunda anamutumiza ku China kukapanga training ya usilikali. Pobwera kumeneko amafuna ntchito ya uminista. Atamukaniza anakwiya ndi kusamukira ku Namibia. Kumeneko anamba kulumikizana ndi Jonas Savimbi. 1976 anabwera ku Zambia ndi kuyambitsa nkhondo ku chigawo cha kumpoto. Boma akhali kusaka zaka 7 osampeza. Mphekesera imene kuti mkulu ameneyu amagwiritsa ntchito matsenga. Kaunda anayeserapo kugula sing'anga kuti amuthandize kusakasaka, zinakanika. Pa 26 November 1982 Mwishala anaomberedwa ndi asilikali. Ngati tikufuna kuti mgwirizano uthe tikhala pansi tigwirizane, koma pambuyo pa zimenezo tisapange za chinyengo. Amalawi adativotera ngati mgwirizano amene akuziona takhonzo kayima payekha tiye tipangiretu zisankhozo akhale ni mandate ya nyuwani tiziyenda bwino kumapita kutsogoloko. Pomalizira mobwereza ife ngati a UTM ndiwokonzeka monga amene tinakonzekera mu chaka cha 2020 kuti mgwirizanowo uziyenda bwino ukhalepo. Zipani 9 zonse amene analembera amene amatilembera Kamuzu Chiwambo wiki yathayo. Koma pempho ndi limeneli, enafe tisamatengedwe ngati anthu oti tikusokoneza kapena ndife anthu okula mtima kapena ndife anthu amwano. Zaka ziwiri zimene zapitazi taona zipongwe ndipo zikupitirirabe. Anamuombera padiso ndi kufera pomwepo. Anzake okwana 16 anawagwira nkuwanyonga mamakaku. Ngakhale anakwanisa kupha munthu ameneyu, Kaunda sanasinthe. Anapitiriza kuphwanya maufulu komanso kuzunza anthu pogwiritsa ntchito polisi. 1988 maiko anapempha kuti akhazikitse democracy, anakana. 2 years later kagulu ka asilikali motsogozedwa ndi Lieutenant Mwamba anaukira. 1 July 1990 anapita pa wayesi ndi kulengeza kuti alanda boma. Komabe nkhani imeneyi sinapite patali. Anamugwira ndi kumuzenga mlandu wa treason. Ataona kuchuluka kwa anthu amene amuukira, Kenneth Kaunda anavomereza democracy. Chisankho chinachitika 1991. Frederick Chiluba anakhala president atapeza phungu 125. Tinkanena kuti adzichepetseni ndeta zichepetsa koma kudzichepetsa konso kusasanduke kufanana ndi kupusa. Sikoma. Ndimalizeni mawu awa. Eti tiyenda tiona izo ndizo nthawi yake. Kamba nayi.